Wa jjiɣ taḥenjat g iɣza tcedka, mri tufa nettat ad temmet war ad tedda. Deg wawar-nnes teqqa: yennehwer wur-inu yahwaren iɣezran, ddnub-inu xaf-k ya wenni xaf-i yebḍan. Refraq-nnek yewɛa yettcukka d asennan, ya men ɣa nwiɣ iraḥ itbeddar imukan. Ci d ay lɛahed a nettu min yeɛdan, ɛerriɣ c taziri ineqqan jar itran. Ḥarmeɣ xaf-k reḥbab ameẓyan ameqqran, ḥarmeɣ xaf-k yemma-tni xaf-i yettan. Xwiɣ xak tammurt-inu, dewreɣ dam nejru, tettud lxir-inu, dewred day d reɛdu. Ɛla sibbat-nnek, ḥarmen-ay aytma, ɛla sibbat-nnek, cek sniɣ mir therkid, abuɣ ddqer-nnek. D resnin cek di deɣmaḍ, ssaɣiɣ-ak timejmaḍ, umi tbeddel rweqt, tarrid-ay tawessart. Nniɣ-as semḥ-ay ad am-iniɣ a tateffaḥt iɣezran, awar-nnem yesrubay iwca-yi ixsan. Cemɛa d tameẓyant, tucway min iɛdan, s upinṣa d uxemmem ad dewred d asennan. Tenna-y mamec ɣa ggeɣ ad ttuɣ baba d yaytma-s, aqa-ten deg unḍer ad ten-ẓareɣ ɛemmas. Baba ra yeǧǧa d aɛyaz, ra d ijmeɛ izemmar-as, min iqqas uqemmum s ufus itkemmar-as. Wa itigged rmewt, wa itigged aqaṭas, itejja ittseɣgir hna, itɣima xay d aɛessas. Nniɣ-as umi ɣa teccelkiḍ, marra deg munas, meyya tazzert tru, ijjen yehna yeṭṭes, reḥriq war iqeṭṭi, a wečma ṣbar-as, tfuyt xaneɣ teggej di ruɛra i temmas. Mani ɣa tafet tizi tira n tqas, rḥar ikahaneɣ yedwer d amessas. Tweḍḍa-k s refhamet g rweqt ayata, iwdan marra hemren ijj wa yufi rehna. Nnhar yedwer d ayesɛa mi tagad iɛedda, ameẓyan ameqqran yebra-d s ufekka. Ijjen mri yufa ad idda i rebda, ijjen mri yufa ad immet i wecca. Rhemm yessirir ɛlam, yeɛjen xaneɣ s uḍa, yexxawḍ-aneɣ reɛqer, yarra-ɣ tiṣuḍa. Nnan ci iwdan ddenya ad tefna, wa nfenniḥ a neccin bečča mi di neǧǧa. Marra nxerq-d zeg ucar, illa jjir yemsebḍa, ca ɣas reɛqer g ujeǧǧif, ca ɣas reɛqer g uḍa. Qraj ucarɣu s rferfer d llaymun, ci ḥaǧa n ṭumaṭic u tkeṭṭar kemmun. Ra d arruj s wejdid, marra d ayk ddemɛun, atay g iserman, ccaten xas jnun. Wa yeǧǧi ma yemmi, marra ɣak zzitun, teqsa siri mujud, ṭṭɛemma men leɛyun. Aɣrum d baṭaṭa i usbeddi utmun, wenni iɛejben ccin wa kid-neɣ yetmun. Neccin d lmusaken, jjuɛ nennum akid-s, wa nennum iyaziḍen, wa nennum aḥewwes. Teɛjib-aɣ tmarraqt, ag rferfer yeqqes. Teɛjib-aɣ tmarraqt. Teɛjib-aɣ tmarraqt, ag rferfer yeqqes, wenni xa ɣa ifehmen, ad anas nnekkes. Ussan-nneɣ ɛdan am tɛeqqayin n ttesbiḥ, min ma nwa negru, iri yewwi-t rriḥ. Negru remḥayen d rehmum, zedɣent-aneɣ g wur, aɣerrabu-nneɣ ibedd, ur nessin ad t-nessugur. Neqqim deg waman, ur nessin ad nefteḥ, arrays uɣerrabu yeffeɣ-aneɣ d imecḍeḥ.